fänken u mat der humanitärer Hëllef. Si steet e bëssen ëmmer am Schiet vun der Entwécklungshëllef. Si ass awer sécher net manner wichteg wéi d'Entwécklungshëllef. An ech mengen, et kann een och argumentéieren, datt se souguer vläicht méi wichteg ass, well se méi immediat do ass, wou Leit wierklech Hëllef brauchen. Dofir vläicht just zwee oder dräi Kommentaren zu der humanitärer Hëllef. Déi éischt ass, Se soll grosszügeg sinn. Et däerf een net higoen a wann wierklech eng grouss Katastroph ass, dann net generéis sinn. Ech mengen, dat ass eppes, wou dee ganz, ech mengen dat ganzt Land, net nëmmen d'Politik, d'accord wär, wéi ze soen, wa wierklech, wierklech Leit an der Nout sinn, datt een do muss séier a grosszügeg hëllefen. An zweet ass e Gedanken, deen och scho virdrun hei ugeschwat ginn ass, Wa mer militäresch Capacitéite schafen, wéi mer et elo maachen, well mer eben ënner Drock stinn, dat ze maachen, da soll een och kucken, datt déi militäresch Capacitéite kënnen agesat gi fir humanitär Operatiounen. Dat gëllt fir de Fliger, wéi den Här Graas dat och scho gesot huet, den A400M. Et gëllt och fir déi eventuell medezinesch Capacitéiten, déi mer an der Arméi schafen, fir déi kënnen och fir esou Zwecker anzenotzen, aus, ze benotzen. Dat Drëtt ass, Mir musse kucken, dat humanitär Operatiounen och zilgeriicht sinn, dat déi net éparpilléiert ginn, och ënner verschiddenen Organisatiounen, déi sech dee Kuch wëllen deelen. Mir plädéieren zum Beispill derfir, am Kader vun der UNO eng humanitär Flüchtlingsorganisatioun ze hunn an net zwou, an dat ass de UNHCR, den Haut Commissariat pour les réfugiés, an deen och grosszügeg z'ënnerstëtzen. Wa mer dat gemaach hätten am Kader vun der Syriekris zum Beispill oder och vun anere Krisen, dann hätte mer haut manner Réfugiésproblemer, well d'Genfer Konventioun vun 1948 respektiv 49, déi berout jo op der Idee, dat Flüchtlingslager ronderëm Konfliktzonen ageriicht ginn, An déi solle vum UNHCR geréiert ginn. Da solle mer deen och grosszügeg ënnerstëtzen, wéi dat déi Leit, déi an deene Lagere sinn, wéinst enger Krichssituatioun, datt déi och kënnen e Liewen opbauen. Dann ee Punkt ass och nach, mengen ech, ze berücksichtegen, wa mer iwwer humanitär Hëllef schwätzen, an dat ass d'Bréck zur Entwécklungshëllef. Wann iergendwou an der Welt eng Kris ass, wou humanitär Hëllef muss geleescht ginn, dann ass et net nëmme fir punktuell dohinner ze goen a mengetwegen Nouthaiser opzeriichten oder alimentaire Hëllef ze ginn, mä et muss een och un déi Weiderféierung denken, wéi deem Land ka méi mëttelfristeg oder laangfristeg gehollef ginn. E klassescht Beispill ass Haiti. Wéi dacks ass Haiti schonn Um Buedem gewiescht. Et ass wahrscheinlech nach ëmmer dat äermste Land op der Welt. Wéini komme mer zu engem Punkt, wou mer soen, mir mussen net nëmmen humanitär Hëllef leeschten, mee et muss och fir esou Länner einfach en international concertéierten Effort gemaach ginn, fir deene wierklech ze hëllefen, souwäit et méiglech ass, an och dat an déi Iwwerleeunge mat anzebezéien, wa mer drun denken, fir nei Partnerlänner ze designéiere fir Lëtzebuerg. D'Entwécklungshëllef selwer, Dir hutt dervu geschwat, Madame Minister, 420 Milliounen, nee, et ass méi. Mir ginn u sech méi, well mer jo dee Prinzip hu vun der Additionalitéit, dee mir och als adr net esou gär hunn, wou mer soen, mir maachen alles dat, wat normalerweis kéint ugerechent ginn op d'Entwécklungshëllef no de Regele vun der OECD, dat maache mir net. Mir maachen additionnel Flüchtlingsleeschtungen, mir maachen additionnel Klimaleeschtungen, mir maachen additionnel OMP, alles dat, wat kënnt mat agerechent ginn, maache mer net. A wann een dat alles géing zesummerechnen, och bei de Gemengen an esou weider, wat wierklech kënnt ugerechent ginn un déi öffentlech Entwécklungshëllef vu Lëtzebuerg, da wäre mer wahrscheinlech Nummer eent an der Welt. An et ass ëmmer d'Fro, Ass dat onbedéngt néideg? Ass et besonnesch néideg, wann een e groussen Defizit huet? Dofir muss een ëmmer och iwwerleeën, Wou ass d'Proportionalitéit zu deem, wat mer u Valeur ajoutée hunn? Et ass esou, datt mer déi Entwécklungshëllef ëmmer mussen hannerfroen, well se zum Deel nach aus engem Denke staamt, wat net méi esou aktuell ass. Et ass nach ëmmer e bësschen dat Postkoloniaalt, dat Iwwerleeënt. Wa mir ufänken, deenen anere Partnerlänner Conditionalitéiten ze setzen, och ideologescher Natur, wéi et am Europaparlament dacks gemaach gëtt, wou mir ufänken, aneren ze soen, wéi se hir Gesellschaft kulturell opbauen, dann ass vläicht e Problem do an eisem Denken. An da brauche mer eis och net ze wonneren, datt Angeboter vun anere Staaten, wéi China zum Beispill, och doduerch interessant ginn, net nëmmen aus ekonomeschen oder strategesche Grënn, mee och doduerch, datt esou Länner ebe keng Conditionalitéite setzen. Mir kënnen dat moralesch contestéieren, mir kënne soen, dat ass net transparent an et ass nach vläicht méi Korruptioun a wat weess ech, mee et ass eng Tatsaach, datt mer an enger strategescher Konkurrenz sinn, wéinst och Matières premières, wéinst aneren Ursaachen, an einfach aner Länner wéi d'Chinesen, déi aner mat anere Standarden operéieren, awer. hir Plaz an Afrika virun allem ëmmer méi markéieren. Et ass also fir eis eng Fro, wéi mer mat der Entwécklungshëllef sollen ëmgoen. Mir kennen déi advers Effekter vun der Entwécklungshëllef, mir hunn se iwwer all déi Jore kommentéiert. Mir kennen d'Korruptioun, mir kennen d'Problemer bei dem Opbau vun enger Eegeverantwortung an deene Staaten, mir kennen d'Problemer vun der Verschëldung duerch d'Entwécklungshëllef. Wéi solle mer virugoen? Vill Leit soen, 60 Joer Entwécklungshëllef wor eigentlech kee richtege Succès. A ville Länner hu mer net vill Progrès gesinn. Vill Problemer bleiwe bestoen. Ass also d'Äntwert op all déi Problemer vun der Entwécklungshëllef, datt mer der elo sollen nach méi maachen? Ass dat dat Richtegt? Mir hunn déi Diskussioun bei de Migratiounsbeweegungen. Mir hunn déi Migratiounsbeweegungen aus Länner, déi zum Deel 60 Joer Entwécklungshëllef kruten. An wou et net gewierkt huet, solle mer elo nach méi Entwécklungshëllef ginn? Ass dat déi Äntwert, déi wierklech de Problem soll léisen? Virun allem, et ass gesot ginn, ech mengen, den Här Graas hat gesot, mir sinn als Europäer an e puer Joer nach 4 Prozent vun der Weltbevölkerung. Afrika huet 2050 2,5 Milliarde Leit, duebel esou vill wéi China. An 2100 véiermol méi Leit. Mir kënne jo net mat deene Mëttele vun deene 4 Prozent Weltbevölkerung géintiwwer do ëmmer esou maachen, als kéinte mir déi finanziell oder aner Ressourcen zur Verfügung stellen, fir Afrika opzebauen, wa mer net higinn an eng ganz aner Approche wielen, fir einfach deene Länner ze erméiglechen, op eegene Been ze stoen an dann hir eege Wirtschaft ze stäerken. Mir hunn och Widderspréch an eiser Politik géintiwwer Afrika, net nëmmen um Niveau vun de Mënscherechter, mee och zum Beispill dee risege Widdersproch, deen eis wäert an den nächste Jore begleeden, zwësche Klimaschutz oder Ëmweltschutz an der Entwécklungspolitik. Mir soen engersäits, déi Länner sollen sech entwéckelen, si kucken natierlech och op eise Standarden. Entwécklung heescht Energie, et ass geschwat gi vum Stroum, dee feelt an esou weider. Mee mir hunn einfach eng Situatioun, wou mer an den nächste Joren och mat chinesescher Hëllef iwwer 300 Kuelkraaftwierker méi bauen. An natierlech steet dat an engem Widdersproch vun der Agenda 2030. An u sech hu mer op engem Weltniveau déi Contradictioun éclatante, déi mer och hei zu Lëtzebuerg hunn. Et geet net, wann ee wëll op der enger Säit de Wuesstum virundreiwen an op der aner Säit d'Ëmwelt schützen. Do sinn einfach Contradictiounen, do sinn Arbitragen. A mir sollen net esou maachen, als géing et do keng Contradictioune ginn. Mir kënnen och net higoen a soen, mir mussen alternativ Energien do maachen. Dat kann ee soen, dat ass och gutt gemengt, mee d'Realitéit ass, datt elo seit zwee Joer hannereneen d'Investissement an alternativ Energien an den Entwécklungslänner zréckgeet, net no uewen, mee se geet zréck. Dat heescht, déi Diskrepanz tëschent all deenen internationalen Agendaen, déi gutt gemengt sinn, an der Realitéit, déi musse mer och gesinn an och deementsprechend handelen. Mir als adr, mir si fir d'Entwécklungshëllef, soulaang se néideg ass, dat heescht, soulaang mer déi net wëssen, datt déi Länner wierklech kënnen op eegene Been stoen. Mee mir mussen eng Strategie hunn, fir ëmzedenken, fir lues a lues an eng aner Richtung ze goen, déi de Realitéiten an eise Méiglechkeete vill méi ugemooss sinn. An do gëtt et eng Rei Schrëtt. Et ass emol éischtens eng Rationaliséierung virzegesinn, eng statistesch Urechnung, fir om och hei am Land einfach éierlech soen, wat mer ginn, dat heescht net 0,7, mee wäit iwwer ee Prozent vum Bruttonationalakommes, an da kucken, wéi mer dat am beschten asetzen a wéi laang an op wéi enge Plazen. Dat Zweet ass de Problem vun der Kohärenz an der europäescher Industrie, an der Handels an an der Agrarpolitik. Dat ass e richtege Problem. Mir musse vläicht dohinner goen, datt mer soen, mir musse méi Taxen erlaben, och an deene Länner, fir datt se sech kënne wiere géint eng Rei vun Importer, déi notamment der Agrikultur an deene Länner schueden. Dat heescht, mir mussen nei denken, och an der europäescher Handelspolitik, fir do deene State Chancen ze ginn, wou mer se bis elo vläicht ze dacks geholl hunn. Mir mussen och hei, an dat ass en Opruff un Iech, Madame Minister, déi Accorden, déi Der mat anere Länner ofschléisst an der Entwécklungshëllef, hei am Parlament ratifizéieren. Dat ass eppes, wat d'ADR d'lescht Woch och hei thematiséiert hat. Wann en Ofkommes mat engem anere Land gemaach gëtt, muss dat hei ratifizéiert ginn. Mir mussen de Commerce extérieur fërderen. Dat ass näischt Onmoralesches. Et ass net onmoralesch, fir Handel mat Entwécklungspolitik ze verbannen, well et ass ebe just den Handel an d'Entwécklung vun der Ekonomie, déi et deene Staate laangfristeg erlaabt, dat ze entwéckelen, wat se brauchen, fir hir Ekonomie ze stäerken. De private Secteur soll also agebonne ginn a mir brauchen net ëmmer ze soen, mir bannen d'Entwécklungshëllef net, well et einfach laangfristeg net méi intelligent ass, Entwécklungshëllef an Handel vuneneen ze trennen, well déi demografesch an déi politesch Entwécklung op der Welt dat net méi hiergëtt, fir esou ze denken. Mënscherechter, ganz wichteg. Mir haten hei geschwat viru Kuerzem iwwer. Kanneraarbecht am Kongo fir Kobalt an esou weider. Et ass esou, datt do gesot gëtt, jo, dat wär net méi esou. Dach, et ass esou. Den Här Mukwege, dee jo hei war, huet hei nach en Interview gehat am Tageblatt am Ufank vum Joer, wou e seet, net nëmmen de Krich am Kongo geet ëm d'Buedemschätz an deem Land, mee eben och d'Kanneraarbecht fir Elektromobilitéit, fir Handyen an esou weider. Mir mussen dat thematiséieren op eng éierlech Manéier an dovun ewechkommen. En zweete Punkt, wa mer vu Mënscherechter schwätzen, ass den Antisemitismus. Mir fuerderen d'Regierung kloer op, keng antisemitesch Beweegungen ze finanzéieren, och keng, déi sech antizionistesch nennen. Dat huet keng Plaz, zemools net, et huet ni eng Plaz, zemools net zu enger Zäit, wou Lëtzebuerg d'Presidentschaft huet an der International Holocaust Remembrance Alliance. Dat geet net. Mir kënnen net ufänken, an och an eise Schoulen antisemitesch oder antizionistesch Beweegungen einfach do hir Propaganda maache loossen. Dat gehéiert sech net. D'selwecht muss ee soen, wa mer iwwer Mënscherechter schwätzen, datt et muss fir eis eng Prioritéit sinn, deene Länner, déi et brauchen, ze hëllefe Krankheeten ze bekämpfen. An et gëtt nach ganz schlëmm Krankheeten dorëmmer. Et gëtt net nëmmen den Ebola, dee mer viru kuerzem haten, Lepra, Cholera, alles dat. Do ass eng Plaz do, eng Plaz do och fir d'Universitéit Lëtzebuerg, eng Plaz fir eise Luxembourg Institute of Health oder for Health. A mir solle Leit ausbilden. Mee déi Leit, déi mir hei ausbilden aus Drëttweltlänner, ebe just, déi sinn do fir hir eege Länner herno erëm opzebauen. Dorëm geet et. A mir solle kucken, net wéi mer et hei gemaach hunn, dës Regierung et virun zwee Joer gemaach huet, datt déi kënnen nom Studium hei en Aarbechtsvertrag kréien. Dat ass falsch. Loosse mer d'Leit gutt ausbilden an hinnen hëllefen zréckzegoen an hir Länner, fir hire Länner eng nei Chance ze ginn. Mir brauchen einfach nei Konditioune fir eng Eegestännegkeet ervirzeruffen, fir déi ze begënschtegen. Mir brauchen eng kloer Approche, och wat d'Refugiéen ugeet oder Migranten, déi heihinner kommen. Wat mer net brauchen a wat mer net moralesch kënne vertrieden, Dat ass hei eng Immigratioun begënschtegen zu Laaschte vun deene Länner, déi hir ausgebilte Leit méi noutwendeg brauche wéi mir se brauchen. Mir brauchen net de Dokteren, Krankeschwësteren oder aner ausgebilte Leit aus Syrien oder aus anere Länner heihinner ze zéien, déi a Syrien oder an hire Länner batter néideg gebraucht ginn. Dat ass net de Wee, fir eis Aarbechtsmaartproblemer ze léisen, wéi ze soen, mir brauchen eng legal Migratioun oder mir legaliséieren déi, déi illegal heihinner komm sinn an déi Qualifikatiounen hunn, déi bei hinne gebraucht ginn. Mir kënnen dat net maachen. Ech weess, et gëtt vill Leit, déi esou schwätzen, mee och déi, déi iwwer eng legal Migratioun schwätzen, däerfen net vergiessen, datt déi och e Käschtepunkt huet, e Käschtepunkt fir Länner, déi déi Leit brauchen. A mir sollen net op dee Wee goen, mee sollen och déi Leit, déi hei si, gutt ausbilden an hinnen hëllefen zréckzegoen. Dann hu mer eppes gemaach fir déi Leit a fir hir Länner. Dat ass dee richtege Wee. Alles anescht léisst sech an eisen Aen moralesch net vertrieden. De Finanzsecteur ass genannt ginn. Jo, de Finanzsecteur huet e wichtege, eng wichteg Roll ze spillen an eisem Land, Transfert vu Suen an esou weider. E muss sech och ethesche Krittäre stelle bei der Steierhannerzéiung, beim Geldwäschen, mee ech sinn iwwerzeegt, datt do an den leschte Joren schonn ganz vill geschitt ass an der Mentalitéit, mee de Finanzsecteur ass e Partner an der Entwécklungshëllef a mir sollen dorobber zeréckgräifen. Et ass och finanziell interessant, alleng an Afrika, ech schwätze mol net vun Indien oder op anere Plazen, déi u sech keng Entwécklungshëllef brauchen, mee alleng an Afrika hu mer eng Classe moyenne hautzudaags vun 350 Millioune Leit, 350 Millioune Leit, an dat ass natierlech och ekonomesch interessant. Mir mussen déi afrikanesch regional Integratioun fërderen. Dat ass e politeschen Optrag. Dat ass och dat, wat hëlleft, Afrika ze entwéckelen. Verkéiersverbindungen, Kommunikatiounsverbindungen tëschent afrikanesche Länner an net nëmmen tëschent deene Länner an hire fréiere Kolonialregimmer. Dat ass et. Et ka jo net sinn, datt wann ee vun zwou verschiddene Stied an Afrika wëll vun enger an déi aner reesen, datt een da muss iwwer eng europäesch Stad fléie fir erëm zréckzegoen. Alles dat geet net. Et musse Stroosse sinn, et musse Verbindunge sinn, déi Afrika et erlaben, ënnereneen Süd-Süd-Handel ze dreiwen. Dat ass e Wee, dee mer sollen exploréieren. Mir solle keng Sue ginn un Organisatiounen, déi se un Terrorismus weiderleeden. D'Palästinensesch Autoritéit zum Beispill ass e Beispill dofir, wou mer mussen einfach kloer soen, Natierlech wëlle mer och déi Regiounen ënnerstëtzen, selbstverständlech, awer et kann net sinn, datt mer dat maachen, soulaang mer wëssen, an dat ass international an ëffentlech bekannt, datt en Deel vun deene Suen un d'Finanzéierung vum Terrorismus ginn. Dat däerf et net sinn. Dat gesot, kierzen of aus Merci un eis gréng Kollegen. An ech, voilà, an ech soe Merci fir d'Nolauschteren.